May gabi guys, nata diri sa Dilapinya. Adto na ko akong classmate, amigo, si Sunny Boy. Sunny Boy! Sunny Boy! Sunny Boy! Abre guys, pero wala man nagtubag. Ayo! Ay, Col, may gabi. Na akong classmate nga amigo nga si Sunny Boy, bisita na ko. Wala ra gud. Ay kabla ka dili ko magkikibati. Laglag lang kay. Laglag lang. Nasa dia? Yon.